Manipuri Wari Pambi Channel tabiriba pumnamakpu taram noksari numit marini mangani dang haksang ngamdabadagi miyamgidamakta numit khudingi wari sang naina thagatpa ngamjakhidre masigidamakta tabiribasingna warubiroi ngasi amuk mayamgidamakta ngaihak pothananagidamak anauba wari masa ama amuk puduna lakchari wari masa sigi mamingna gold medal haibasini gold medal hariba wari masa sigi aibi sanatombi taminarasi wari masa gold medal hokargi khuttagi khabar hek lauraga atenba paugi kalamda ihan hana yauribado urui ratanda gold medal makhatana patharui ahanba oina sahi asigi pigadaba mangol nganbi devi ningsing sanagi medal Sri Ratan laisang themda pikre Sri Ratan gi masana ijaba isorda haiba sairengi lairik aduda akhanana manasi pikibani aigi thainagi marup ratan durani adubu karamna oithokpa yabage pakhang oiringaida laisabida pinaba sithi fawba amukta masana ijakhide nongma hostel gi imanaba mayamna namduna tilotamada pinanaba sithi ihenanaba honai numit chupaduma pung kaya supna thonglon sinduna dhyan tauki marupsingna thongjil mapanda leplaga lausili nangi sithi dubu ramayon mak sanglabro amana muk nosilai ama sungnaga haubajala nangi dubo adubu kanana khangno kabiga haibase kaigumba sumatpa sing pat turel khara ururaga mathomoi pethakiduna nongmada hekta oikibasu aina aikhoi thoibi magi haktakte ikiba sithi singdo pura ayugi sahityani satlaga hangluge khalle singnabase koknaba thoibi ma leitringai sida thokhaurage phi tanchet setli makhol mawa tahaude khongkak lai suba angang atombado manamda tharak tharak yaladuna phut phaujilaktuna lawai lutondagi hekta lak lei suningda bo ngantana famludo oirini amuktang mafam ama khangna thitke khalakpasi kuirabani adubu haibada budi fajadraba nupa atanba sen suthokhtaba aikhoi sidi yumgi nupi angangna sinda khara ngamlap chalhan bisinadi fai natrabadi kaigumba akan aring singnaduna khana chaina wathok lanthok thorokpada suningdaba haiba badanamduma hektamak soidrabani mase khallaga asukuibase mage akhak arauga manaba isau langba mayamdo taduna lakpani numitusu aidi yamne ingthana khumkhibani sattaba yadaba thabak amagini kuirakloi maduda magi thawai lakpi khonphamdo haurakpani sattaba yadaba thabak ngaktani nonganbaga chatfamta thirabanina tallabadi sabasu tanba khara tambiyu ngamjadre sanjarsi laba thakpa akonbagi wahaido kokta bang launa panki khanthabaga nanghau lahaude tumthoktuna ngangleba masinduda not notuna thajinki manamdagi angangdo thakat khramale khongaida kapkhalakhi kari karino masu hap haptuna warauna kabli kabli nganghawi ai thoidokna tasiludre adum thorakle saruna mathak koppa phaglang wai ningthi jana taisindaba apikpa sangtap amadani maruptuna lairambado ai sangkhibada harauna noktuna hai aigi nungaiba pau tarabani ne hoi tajare nungai man khraduna chenjaraklabani phammudi hairi adubu ka aduda yengkhibada phamma yaba pot amata su ude motpana masu olaba phamung masi duda hainingdana phamthai seliba phiroldo ubado onthokna hangoiba fawi liliba mojafurito angaubani haibadi khangi adubo laibak masu ole seliba khudai dudagi oiramgadra khalli namthikraba manamdo karichani sa thaksiro kwasa sira natraga pek masa matang duga saksa sidi hair kanu ai thongba talli is manam masiga chaba thakbagi wari siga
ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯐꯝꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯔ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯊꯤꯡꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯖꯔꯦ, ꯑꯩ ꯆꯨꯝꯅꯗꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯗꯨꯇꯪ ꯈꯪꯖꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯏꯔꯨꯁꯤ, ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯩ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ, ꯃꯥꯅ ꯈꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯃꯇꯪ ꯆꯥꯈꯤꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯆꯥ ꯈꯥꯏꯅ ꯇꯝꯒꯦ꯫ ꯅꯝꯊꯤꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯇꯥꯛꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯐꯖꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯂꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯣꯠꯀꯤ ꯎꯄꯨ ꯑꯃ ꯊꯣꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯩꯅꯗꯕꯗꯣ ꯑꯀꯤꯕꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯔꯨꯞ, ꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯂꯨꯒꯗꯕ ꯍꯪꯒꯣꯏꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯦꯒꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯧꯅꯥꯒꯤ ꯐꯛ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯔꯩ꯫ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯝꯅꯅꯕ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯩꯅꯗꯅ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯨꯝꯕ ꯎꯄꯨꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯍꯤꯟꯁꯥꯞ ꯃꯌꯥꯝꯅꯤ꯫ ꯎꯄꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯗ ꯁꯥꯡꯊꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯗꯣ ꯊꯨꯞꯆꯤꯟꯈꯤꯅꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯨꯏ꯫ ꯃꯔꯨꯞ, ꯅꯣꯏ ꯇꯤꯂꯣꯇꯥꯃꯥꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕ? ꯇꯥꯗꯦꯅ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯣꯠꯀꯤ ꯎꯄꯨꯗꯨꯗ ꯅꯣꯟꯊꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯎꯞꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯄꯤꯛꯇ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯒꯨꯝ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯊꯦꯝꯃꯤ, ꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯄꯨ ꯀꯞꯄ ꯇꯣꯛꯑꯁꯦ꯫ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯎꯄꯨꯗ ꯎꯞꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡꯅ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯣ ꯅꯣꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯞꯄ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯃꯔꯨꯞ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯞꯄ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯞꯈꯤ, ꯀꯞꯂꯤ, ꯀꯞꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯨꯞ, ꯂꯥꯏꯔꯕꯒꯤ ꯃꯩꯈꯨꯗ ꯊꯨꯡꯅꯕꯒꯤ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯄꯔꯦꯡꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ? ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯙꯤꯀꯥꯔ ꯇꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯄꯤꯒꯦ ꯈꯟꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯗꯣ ꯄꯤꯕꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯆꯪꯏ, ꯃꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣ? ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯄꯤꯔꯥꯡꯅ ꯆꯣꯠꯂꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯥꯒꯗꯕꯒꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯐꯪꯕꯤꯔꯤꯕ ꯒꯣꯜ ꯃꯦꯗꯜꯗꯨꯕꯨ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯕ ꯀꯔꯝꯕ ꯁꯥꯍꯤꯇ꯭ꯌꯒꯤ ꯁꯪꯁꯊꯥꯅ ꯄꯤꯕꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯔꯨꯞꯇꯣ ꯅꯣꯡꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯤ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯣ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯪꯉꯨꯗꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯊꯤ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ? ꯁꯥꯍꯤꯇ꯭ꯌ ꯌꯣꯛꯈꯠꯂꯨꯞ ꯀꯧꯕ ꯂꯨꯞ ꯑꯃꯅ ꯄꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅꯕꯨ ꯁꯥꯍꯤꯇ꯭ꯌ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ? ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯅꯆꯤꯟꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯊꯃꯣꯏꯗ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯇꯝꯃꯨ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯣ ꯋꯥꯅ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯨꯞ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯦꯂꯦꯛꯁꯟ ꯀꯃꯤꯇꯤꯒ ꯂꯩꯕꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯁꯦꯂꯦꯛꯁꯟ ꯀꯃꯤꯇꯤꯁꯨ ꯑꯩꯅꯤ, ꯐꯥꯎꯟꯗꯔ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯨ ꯑꯩꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯀꯣꯛ ꯕꯦꯔꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯅꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯃꯦꯗꯜꯅꯣ ꯃꯔꯨꯞ? ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ, ꯏꯆꯪ ꯊꯧꯅ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯀꯠꯄꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯨꯞ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯀꯠꯂꯒ ꯃꯔꯨꯞꯅ? ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯖꯕꯗ ꯀꯅꯥꯅꯅꯣ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯄꯤꯔꯗꯧꯕ? ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯥꯎꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯒꯣꯜ ꯃꯦꯗꯜ ꯐꯪꯂꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦ꯫ ꯀꯣꯜꯍꯤꯡ ꯀꯥꯔꯕ ꯌꯣꯠꯀꯤ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯒꯣꯜ ꯃꯦꯗꯜꯗꯨꯒ ꯆꯦꯖꯦꯠ ꯑꯃꯈꯛꯀ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯒꯣꯜ ꯃꯦꯗꯜꯗꯣ ꯃꯉꯛꯇ ꯁꯤꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯣ ꯑꯉꯥꯎꯕꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯃꯥꯟꯅ ꯃꯣꯃꯣꯅꯩ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯉꯤ, ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯆꯦꯖꯦꯠꯇꯨꯅ? ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅꯤ, ꯏꯈꯨꯠꯅ ꯏꯖꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ꯫ ꯄꯥꯅꯤꯡꯂꯤꯅꯤꯅꯦ ꯄꯥꯎꯁꯦ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯟꯒꯅꯤ, ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄ ꯃꯍꯥꯎ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯒꯣꯜ ꯃꯦꯗꯜ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯤꯕ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯁꯤꯗꯤ ꯆꯦꯅꯥ ꯑꯅꯤꯈꯛꯇꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯣꯄꯤ ꯀꯌꯥ ꯐꯣꯡꯂꯤꯅꯣ? ꯁꯤꯗꯤ ꯁꯥꯄꯥꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯀꯅꯥꯅ ꯁꯥꯄꯥ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯀꯤ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯁꯥꯄꯥꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯐꯣꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯅꯕ ꯃꯤ ꯇꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯅ ꯌꯦꯛꯂꯤꯅꯣ ꯃꯈꯨꯝꯁꯤꯅ? ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯤꯔ ꯁꯥꯔ ꯃꯃꯩ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯤ ꯃꯔꯛ ꯁꯥ ꯃꯔꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯃꯈꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯄꯥꯔꯨꯏ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯗ, ꯍꯦ ꯏꯁꯣꯔ, ꯃꯤꯅ ꯃꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ, ꯁꯇꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯈꯣꯡꯒꯣꯏꯅꯕꯤꯕ,
प्रजागी मरल हुरानबा मचिंजाक वारक्सबा ngamdraba nahak leiri su kauraba makoising aduda pinabiyu wayel chairak amatang mamai amamam tang pansin biduna saireng ase paragadi mahakpu kamdauna ngawi haigadawibano adubu karino mana toromliba mawong sina amagi mamingda katpa gold medal mahakna phangba masagi lanai sangstan mathantagi selection committee karino hogul idubo salagera marupki nungaiba paugtarabadina ai salage ngaikho ngaihaktaga phamina khisi nangi awa nungai su ai khangningi kamdauri sumati di nungairi manadi marupu ngangdro chaidro suningdaba haiduna adubu marup sel thoktaba ikoi gumbagi nupi singidi wahido sinphani aigi tilotama sumadumakni numit khudingi aibu suningdaba haiduna chaiki kamdauna ai suningdaba oikhibano haibadudi nangsu khanglini imana aibu yote thangte khunduna mahi tamalakhi mithoi mihenki mahi tamba loiraba matungdagidi aigi ningba kaibagi lainado naba horakle aina ahing kaya tundana honaduna phanglakhiba certificate maduna ai iramna la sengduna khongbal lupal tauge haina khankhide imagi asasu madunati mado pumnamak thamkro hingnergidamak certificate ka chanadaba thabak singdo taure khallo aibu ubada mama mapa singna masabu sada thaktana mahi tamhaning khigadra ai khangi tilotamana aibu nungsi aiga loinana mahak masu thokne hingningi upai leiraktraba aina mabu tanthokki penthokpa ngamdabini khallaga aibu suningde pangde haina kayarak saikhibi mahakto punsigi senglaba marup oiramle aigi mitki pi mahaktana teithokpi gani haibadudi ai ngasi ta khanglai maithongdo lukthakre mahakapki thamoi sonthana khangamdaba makhai ai mabu themluba ngamdre maramdi mado thamoigi chainani thamoiga mari leinaba misaktana themgadaba ngaihak chikluraba tungda pina luplaba katheklaba maithongdo thangatuna aingonda singna yenglaga hairei nungsiba haibase tarai taraiba oiramdre nungda kisi kiba oiramle sumati do luna taubiyu khutta paiba manigi magundi mangkhraba matam adutada khanglakpani loisenba naidaba magi wari duda aigi hainingba phauraktre fare marok thengle ai chalage ngaihaktang ngaikho aigi achetpa asa asimatanga khangkho kari asano aina aigi nungsibagi mingda pithribi sida munaidana laihoragadaba saireng ama ige khalli sairenggi maming nungsiba thongani saireng aduda aina nungsiba haiba wahayse masing thingamdana igani masidagi hena nungsiba phajaba athotpa wahay amata laite phare marup honabiyu aichalage handakti mahak khamlaktre pungam thangamdraba marup adugi awaba polum mayamdo ningsing halai chana khalli nungsiba amagi damak mahakna fangliba khangamdraba waraba chaina mayam ngaure haidunasu mahakna nungsibabu kauthokpa ngamde nungsiba kauba saireng igani nungsiba haibo haise masing khangda hapkani marupna mahakki nungsibabu kayada awangba thakta thamliba aigi lanai wafamda lakhi sumati dubu sauribani ka haiduna mapamdaga chalam toklarani ko saukhraga madu sathikhrabani ne aibu mapam lomda changbana fagadra yumda hana changlaga yenglubana farani khallaga aroibi khongthangda lai lairak machingi aigi nungtigi famfamdo makhong hangli lakli barga haina yenglamdre yum yauraga mamang thongdo tapna hangdoktuna mahak leiribra yenglui phamungda angang sumlamli o chatti dana thamoi se khitang ingki nahal makhai kayarak hanna mabu minam khibado numitudi ai minam ge khan khidre fi hongna asengbo wafamdo haidok lui imanaba ama ngaure madugi chalobani
ꯁꯥꯎꯕꯗꯣ ꯍꯟꯊꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯜꯂꯞ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯣ ꯅꯪꯗꯧꯅ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕꯩ ꯉꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ, ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕꯁꯦ ꯉꯥꯎꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯑꯩ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯥꯎꯔꯨꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯅꯣꯠꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯒꯠꯅ ꯈꯥꯝꯂꯤꯕ ꯃꯆꯤꯟꯕꯥꯟꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ, ꯐꯅꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ, ꯄꯣꯝꯂꯤ ꯄꯣꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯣ ꯊꯦꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯅꯥꯁꯣꯟꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯏ, ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯨꯅꯤꯡꯕꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕꯁꯦ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯁꯤꯗꯧꯔꯦ, ꯆꯥꯛ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯣꯗꯅ꯫ ꯄꯣꯝꯂꯤ ꯄꯣꯝꯂꯤꯔꯤꯕ ꯃꯆꯤꯟꯕꯥꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯏ꯫